Dan pemenang kedua untuk Baby Brand Ambassador 2022 adalah Ensio dari Bali. Hai Mam, saya Irena, mamahnya dari Ensio, dan sekarang saya lagi di Mom Enjo Bandung. Ensio pertama kali ke Mom Enjo di usia 6 bulan, dan dia seneng banget dipijit. Ensio tuh sekarang lagi seneng banget ngemutin tangan, makanan, barang-barang orang dewasa, makanan orang dewasa juga. Waktu itu pernah tuh, dia masukin sendal ke mulutnya dan akhirnya batuk. Lihat anak batuk tuh kan gak tega ya, kadang kelihatannya capek banget. Aku ajak Ensio ke Mom Enjo deh. Karena belum pernah, aku minta jelasin nih cold decaf itu apa ya, terus durasinya berapa lama. Tadinya mau ajak Ensio untuk baby massage. Ternyata di sini ada beberapa rangkaian pediatric massage, salah satunya cold decaf yang cocok buat Ensio yang lagi batuk. Di Mom Enjo ini Moms ada treatment pediatric cold decaf, yang mana ini tuh salah satu dari 13 rangkaian treatment pediatric massage. Jadi manfaatnya itu untuk melegakan pernafasan, untuk lebih membuat tidur lebih nyenyak, sama badannya juga lebih enteng. Halo Mom, saya Suci, terapis Mom Enjo Bandung. Saya udah bergabung dengan Mom Enjo sejak 2018. Mam, baby Ensio usianya kan sudah 9 bulan. Jadi untuk treatment cold decaf ini cocok untuk baby Ensio karena treatment ini dimulai dari usia 6 bulan ke atas. Cold decaf adalah treatment yang diciptakan khusus untuk anak dan bayi yang memiliki keluhan batuk dan pilek. Treatment ini menggunakan essential oil khusus yang bisa membantu melegakan pernapasan. Ensio udah selesai nih treatment di Mom Enjo. Buat para moms yang anaknya batuk pilek, bisa coba cold decaf di Mom Enjo.